mil gracias a la gente de San Luis, la gente de Michoacán, mil gracias. Mil gracias, Juanito, por invitarnos en tu boda. Es un placer trabajar con la gente de ustedes. Siempre será el original del barrio. Es un regalo vivir. ¡Ándale, dice! Pero cuidar cada momento hasta el final. Soñar, no cuesta nada soñar, y debemos lograr que esos sueños se hagan realidad. Ya nos vamos, mil gracias. Eres la vida en su plenitud, eres tormenta y quietud, la que me llena los días de felicidad. Lloraré si tú me dejas, perderé. Próximo 24 nos vemos en Garres, sí señor, mil gracias. Sufriré si tú me dejas, amorcito mío, muñequita linda, no me dejes por favor. Hasta ahí, mil gracias señores, nosotros vamos, no les decimos hasta nunca, sino hasta la próxima de las series. Esto fue Sonido Room Master.